di Desmond. Monster 795 ya, 795 motor-motor ini kita perawatannya kita pada awal. Ini motornya Mas Ari. Ini koplingnya dibuka kursi ini. Berapa tahun nggak hidup ini ya? Motornya 2 tahun nggak hidup katanya. Yang punya udah lebih senang pakai motor kelahirannya dia motor Jerman katanya. Ini motor ini limited edition ya, 996 SPS. Jadi dia full Öhlins ya, full Öhlins. Shock breakernya juga full Öhlins. Ini juga udah pakai thermic noni mod. Ini juga udah pakai Ducati Performance, ini kayaknya slipper clutch ya, Yan? Ini udah pakai ya? Udah pakai slipper clutch ya, RTM. Enak ini kalau seneng sedikit cornering ya, wah enak banget. Cuman sayang banyak yang kurang mendalami memakai Ducati ya. Ini mesinnya injektornya nih. Ya. Ini injektornya. Ini juga udah pakai steering bumper Öhlins. Nanti kita lihat praktisnya seperti apa. Ya. Oke, teman-teman, nanti kita sambung lagi kegiatan-kegiatan dari Desmond. Oke, sampai jumpa lagi di video-video berikutnya. Bye bye. Ya.